Hola, hoy te voy a enseñar a cómo silenciar el sonido original de un TikTok. Ya sea que subas un video o grabes uno directamente en TikTok, siempre podemos optar por silenciar el sonido después de grabarlo, ya sea con la voz de alguien o con sonidos de fondo. Bien, lo primero que vamos a hacer será abrir nuestro TikTok. Y luego iremos al botón de más que está en el medio. Una vez dentro de esto vamos a seleccionar el video que tenemos grabado. Voy a hablar desde acá para que no me tape el audio. Y ahora lo único que debemos hacer será presionar en editar. Bien, como pueden ver, lo único que presioné fue en sonido y aquí eliminé el sonido original. Ahora si quiero puedo agregar cualquier canción. Que ya estará por encima del video original que grabé. Bien, con esto ya tendríamos nuestro video con el sonido original eliminado y ya sabes cómo agregarle cualquier sonido que vos desees. Esperamos que este tutorial te haya servido. Si este video te gustó, te agradeceríamos que nos dieras un like. No te olvides de suscribirte al canal porque nos ayudas a crecer y a hacer más videos para ti. Si hay algún otro tema relacionado con este video en el que te podamos ayudar, por favor, escríbenos en los comentarios y estaremos encantados de ayudarte.